Misalnya kotos kula ngiyai teng mriki sering kecewa berukan di Mustafa sering. Tapi cara berpikir kula ngoten. Aku sedekah nurukan yo ora mesti iso. Ngangkat derajat nurukan ora mesti. Iso nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Lha kok ora wali ora ro carane berpikir wong bener kok ro. Anane tersinggung. Ngaji digal turu murid elek. Oh, murid elek. Lah jangan-jangan cara pangeran oh kiai elek. Nerangnone gak menarik nganti muridnya turu ya. Nah kan sama-sama mungkin kan. Ya sama-sama mungkin kan. Mungkin muridnya yang disalahkan gak jagem ngregani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurune oh materinya enggak menarik jika murid Anda hidup. Lah ya repot. Lah daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno nganggo ilmune pangeran ae sabar iku baik. Selesai kan? Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan. Mun kula pikir kula mun anut ilmune wali-wali, mau kula anut ilmune bodho-bodho. Napa kok anut ilmune bodho? Ono pilihan kok anut ilmune bodho. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mulane kalau wasiate bapak tak eling-eling setunggal. Dari sekian wasiat sing kula eling-eling setunggal wis ya ngalim sudul langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak aja. Jadi bapak ngantos sepuh biasa tidak Anda dulu. Ya marung senengan. Ngertakok itu yang iki teng pundi marung. Kok sering marung tuh? Ya ngentek ada duit cilik. Seneng ada ngentek ada duit cilik. Akhir takok sih kalau tadi ngentek ada duit cilik. Ya tak kita kiai sing sering takok. Iya duit cilik orang tenda. Orang tenda. Dia selalu guyon, ya alasannya bapak ngoten. Ruwet. Wong awam nak mbok turuti ruwet. Kiai kelemahan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhrij niku riyen Zainuddin Al-Iraqi niku 200 tahun setelah Ihya. Tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim allamah al-muhaddis al-kabir namanya Said Az-Zabidi. Said Az-Zabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turuqin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, nganggur dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Ya repot. Oh, ta kita ora iso kok takok ana hadise ta ora. Padahal nak ditakoki ya ora siap. Lho kowe njupuk dhewe ning ATM ana hadise ta ora. Lah nak pacaran ana hadise ta ora. Terus diskusi sing wawancarai lanang wedok kumpul ana hadise to. Jadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadise, tapi nak lanang wedok kumpul gak usah hadis-hadisan, bener no. Supaya wis. Terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 ya. Terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon iki mboten kula fotokopi. Nggih sing nate kula critakno. Dan saya tidak main-main, artinya kula suwun wiridan iki dados solusi kita nggih. Paling ndak tahu lah. Tahu pernah dilihat Allah kita meyakini ya Hanan ya Manan. Kula waca nggih, kula waca ngono nggih. Niki sing juz 11 halamanipun 659 niki mausulai ithaf. Bon di mana mau mungkin ini buat nonton fotokopi. Qala Ibnu Adi warwal hakim fi nawatir min hadits Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, ya Muhammad inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah fa yaqulu ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahli nar. Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye salusule piye? Fa aku lho mongko dawuh sapa ingsun. Ini kata Jibril. Ya Rabbi inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saya teliti dia ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Kok ora ana blas. Makanya saya ada alasan untuk masukkan dia ke surga kata Jibril. Fa yaqulu wa ta'ala inni asma'uhu fi darid dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi dari dunia yaqulu ya Hanan ya Manan fatihi fas'alhu. Ora aku iku tau krungu dekne tau wiridan ya Hanan
Yamanan. Saya takono kenapa dene wiridan niku. Saya kulo mongko jawab sapa rajul wa hal min hannanin mannanin ghairuwah. Ketika ditanya Jibril, kowe kok tahu wiridan ya Hanan ya Manan terus. Ya pancen sing Hanan namung Allah, sing Manan namung Allah. Fa khudu mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar, fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Dari walhasil Jibril, jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali. Kalau orang yang pernah wiridan ya Hanan ya Manan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Jadi Jibril, mboten enten api iblis Gusti. Ora aku tahu krungu wiridan ya Hanan ya Manan. Saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hananin Mananin ghairuwah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ora roh Jibril bak grembong apa ikhlas ora roh. Wis pokoke walhasil dekne kena instruksi kudu mlebone ning apa? Swarga. Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik sing terlalu sidah. Iku kabeh iku sing deleng-eleng alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak, jagungan yang rasani neraka. Salat yo riya neraka. Bangun masjid kok subhat neraka. Neraka terus. Maca Quran ra ikhlas neraka. Wis maca ora iso ora bener makroje neraka. Bener makroje ora maknane neraka. Lara. Wong kok cek seneng manitiane napa? Neraka. Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kalau tangleti, sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang ke surga. Lah senengane ngancam neraka berarti roe dalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ihya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujjatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan, terus kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Mana saya ngaji itu memiliki pengancam-pengancam amatir gitu. Ini harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Karena alasan mlebu neraka itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu swarga ge ada. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu dibantah. Tapi kalau jenengan nak ora mesti lek Gus mlebu swarga. Ya jaman kok ge ya tapi ora mesti mlebu neraka, Bang. Padha ora mesti ini. Padha apa? Lah kalau sama-sama ndak mesti, itu ada riwayat orang tadi ketika kaum mlebu neraka dekne melengak, terus ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sausé keluar kon neraka kan balik malih. Terus sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, ndadekno napa selamat. Mulane ketika Imam Ghazali rojaknya dia menjadikan dia selamat menjadi ahli napa? Jannah. Terus mulane lewat ngaji niki saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didawi bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarahnya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus bin Imat. Sampean oleh gak cocok, nah ra cocok ditandingi. Pokoke wong alim kudu ngomong terus. Dadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben nandut. Pokoke kemungkinane loro. Dadi mesti bener ya omong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, gak apa-apa. Hasud mbek aku ra apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alimnya saya ini saya rasa nasabe, nasabe kadung liru kan angel dadanane. Terus misalnya kadung dene dengan nonton orang kiai, anak kiai, aku ngalim lah orang anak kiai, bakal jadi kiai kan nasabe serang itu totos kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud, jangan kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang api hati. Anak kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah 2 kesalahan kan, tambah 2 apa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab, soal saya jadi kiai apa? Karena suaman geremeng es. Kulo ngalim lah kesemua anak kiai ada di kiai. Suwe-suwe tambah ajar tambah suwe-suwe kulo. Ben jadi kiai. Hasud itu hilangi, kok terus jadi kiai. Dan nasab kulo, lah iya keliru nasab kok ditopang hatimu apa? Nah kinane kan hati bosok plus nasab elek, jadi malah double, malah apa? Double. Salah kok double. Salah ku sitok-sitok ae, ora usah napa double.
Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Lah mobil elek supire kudu hebat, iso bengkel. Dadi kok harus sithik iku. Dadi iki penting kula aturaken gitu. Terus wong ora oleh ngoten niku, misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok dhuwit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah do ngomong. Wes, kok sering roh kiai ngoten. Cilik ngamuk nang masjid guyon diamuk. Cok ngomong nek guyon nang masjid. Kalau sering diprotes iki, Gus ana jenengan ra tau nglawi cilik guyon nang masjid. Yang pangeran orang loro yo aku loro ora malah dikawula. Cara hukume pangeran cilik ora kena hukum. Profial kolamu ansalasin, sing kena hukum jenengan malam. Ben ora wis. Lha cilik kan mboten kena hukum kan? Ya ora perlu diloroi. Tapi nak ngrameni tiyang wiridan. Lah kalau terus wiridan kok kuku krameni kowe lha ngopo ae. Kowe lem pengeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo? Wong aku ora krungu. Asal kula ora wiridan. Wong aku ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya pantes. Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran caci cilik anak yang melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning perang omahe pangeran duwe tuwa wis apik ngono ae. Agae narake sampe terus ngono. Sing sito elek terus. Wah, wis repot. Nah, sing ngancam terus iku sok ben diancam pangeran. Kula mboten kula ora mlebu ancaman tadi. Aman kula aman. Paham ya. Jadi tiang peduli cacilik ramene masjid diamuk ku ya oleh tapi aja berlebihan ya biasa wis. Nggih biasa mawon. Artine nggih biasa mawon wis. Nek sing tuwek rame lha iku lagi loro. Wis tuwa wae ora rame. Cacilik rame ana normale to nggih. Dipaham ya terus. Mulane niki penting kula maknani ya. Jadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah yang dikenang. Niki rumakno. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kula maknani niki. Jadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampeyan cara maknani welas gini iku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kula baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nganti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat ditagih hutang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya nih. Ini bayang lo sampean dadi kaulan Allah sing tenan. Duwe ra duwe utang akeh, masalah akeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di seurep boros, gak tertib sehingga utang banyak. Kalau Anda sadar, kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang tekdir, yes biasa. Artinya biasa yes, piro-piro. Aku tahu diutangi uang. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Kok bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang 10 menit istiqai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda wong utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti kasih utang nggak? Tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar wongnya lek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku sutek. Ana wong diusir mertuane sedaya anak 3 4, ya kan ya diusir mertua misalnya ini. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrahi ngendakno prawani kok aku. Saiki wis 3 tahun duwe anak, mertuaku lagi ngusir. Berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari, sanggup aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas ke diusir ngomong ngene kan, ono beni iki Gusti diusir. Padahal perawan kula entekno dulu ngomong kula apa? Entekno ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan.
Kalau ada kesempatan nikmati 3 tahun kurang nopo sehari. Itu pikirannya wali. Nah kamu gak wali. Nabi sinten sing gudikan kulo. Ayo biar sing gudikan. Nabi dolane rogen ayo bar. Repot. Itu nabi sinten? Ayo. Nabi Ayub gudikan. Jare ning ati digugur ben ono kreweng jare kiye-kiye nak. Aku dhewe ora roh ono ning arep ono kreweng barang ya ora. Sing cerita ge Indonesia tuh dibayang digugur ben ono kreweng. Padahal marah ono kreweng ora ya jelas. Tapi sing ngomong kiai wis ben cek kreweng jawab ya saune ngene ngono. Ojo melacak secara sejarah. Ini secara empirik enggak mungkin karena di Arab enggak ada nopo. Ya sama ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab. Terus nanti diusir, saking baunya diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakok nih satu gubuk reot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istri ini pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoknya ngeten, wakang zaman usikah. Aku sehat wis pirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Lami wonten 40 tahun. Ngene iki larane nembe 3 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku bela aku cek suwe sehatku. Jadi dekne donga berarti kurang pirang tahun. Misalnya loro 48 tahun, sehatnya 40 berarti kurang 30 loro tahun. Ya cara berpikir ngoten. Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, yang dikenang oleh Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu. Misalnya orang pegatan kan ya, wong rabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngelani 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bujung ngayu selanan kritik, berarti akhir, lalu mau membayar pertemuan berapa? Sanggup aja orang cemil-cemil pegatan nih, sanggup. Lu betul tak wari pikirannya wali, gue kekurangan itu. Di wali kurang itu mau sisi rahmate Allah. Lagi rawani, mulane raro cara berpikir wali karo. Lha iku resikone, kayak gak wali iku. Salam rawali, muni dunia pisan yo gak wali, rugi ya. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Mulane ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kalau jak apal dongane Nabi, bahkan saya tulis di figura. Dongane mengatakan, ya Allah, ya Rabbi, illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ini saya alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau illam yakun bika ghadabun aliyya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah, Gusti. Jadi pikiran Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya ngalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dulu nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati tok ndindit tersinggung, lanang damuk wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya nak ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah. Gak usah mulang, mau sabar tok diganjar. Sanggup aja ono lapangan ganjaran tanpa mau modal. Mau sabar gak modal, pas ngamus tinggal ngopi atau TV bar, damai. Kau cara berpikir cukup wong lanang kok wong wedok, gengsi tersinggung. Itu pikirannya setan, kalau tersinggungan bareng biasa ya. Betul saya tak kalau bujuk kalau saat ini kepengen kalau males nadek nih ngamuk. Kalau nganti saat ini gitu orang malas. Alasan kalau gini, aku tahu pas sadar saat, buat sekali-kali gus nak jenengan tak amuk malas. Gini kalau capek kan, aku itu kiai melarat. Orang dia ngamal sudah kau hati, orang dia ngamal akeh. Tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kalau nulisin, nganti kisin. Ini tak jawab itu. Jadi kalau nih, misalnya kotos kulo ngiyai teng mriki sering kecewa berukan di Mustafa sering. Tapi cara berpikir kulo ngoten. Aku sedekah nurukan yo ora mesti iso.
ngangkat derajat erogen ra mesti. So nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Lha kok ora wali ra ro carane berpikir wong bener kok ro. Anane tersinggung. Ngaji digal turu murid elek. Oh, murid elek. Lah jangan-jangan cara pangeran kiai elek. Nerangno gak menarik nganti muridnya turu ya. Mereka sama-sama mungkin kan? Ya sama-sama mungkin kan? Mungkin muridnya yang disalahkan, gak jagem ngregani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurune, materinya tidak menarik, jika murid Anda tidur. Lah ya repot. Lah daripada podo-podo mungkin disalahno, nganggo ilmune pangeran ae, sabar iku baik. Selesai kan? Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmune wali-wali, kula anut ilmu yang bodho-bodho. Napa kok anut ilmu yang bodho? Ono pilihan kok anut ilmu yang bodho. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mulane kalau wasiate bapak entak eling-eling setunggal. Dari sekian wasiat sing kula eling-eling setunggal wis akeh ngalim sudul langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak deh. Jadi bapak ngantos sepuh biasa tidak Anda dalu. Ya marung senengan, ngertakok itu yang iki tembu di marung. Kok sering marung tuh? Ya nggak ada duit cilik. Seneng ada nggak ada duit cilik. Akhir takut sih kalau tadi nggak ada duit cilik. Ya kita kiai sing sering takut. Iya duit cilik orang tendam, orang tendam. Dia senang gue. Ya alasannya bapak ngoten. Ruwet. Orang awam nak butuh turuti ruwet. Kiai mergawe ra pantes, kiai marung ora pantes, kiai ra salat qobliyah gak pantes. Terus mau turuti ra ono bae. Lha ngene kok turuti kabeh ora terus tajam ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel lagi. Biarno ya ngono, biarno. Kalau yang nanti di soal wong awam sholat di masjid, Gus kalau betul nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kalau sing awam sholat qobliyah. Buang gue nih ibadah seminggu besar qobliyah, melihat aku dua gangan ngurus sapi, ngurus kebun. Lah aku kiai, 4 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Lepas tadi kayak aku bersubuh mulang, bermaghrib mulang, dari sak mulang. Aku orang kedonya seminggu bisa di masjid buang gue dari sholat apa qobliyah. Iya Gus. Nah ini sholat tarang-tarang nggak mulai itu. Sholat tarang-tarang nggak mulai itu. Benda apa? Jumat ya. Ini gue nggak kandani setan dulu. Ngamal arang-arang wes ngadili dia. Oh gue diri pun dari ketemu. Malah saya wali anak kalau sholat kopi. Ampun gue kesamul tak sedan. Ampun gajaran itu tak sedan. Kalau nanti pidato tentang sedan, wong suga itu ya nak rakusi. Ini kalau cerita ini hadis sokai. Kalau ini sakit guyon, padahal ini hadis sokai. Nabi ku ya kadang lebih ya kena wong soleh mulane kena dadi wong soleh ku terlalu optimal. Sakile ane. Kalau cerita ini hadis sokai tenan. Jadi ada orang marat-marat itu. Ya kan yang marat-marat sholat kanjeng Nabi ya Rasulullah dhahaba aludusur bil ujur. Wong sing suga-suga niku anane namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Nggih do poso, nggih do salat kados kita, jare wong kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaku nabi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak dua iso sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan, hati sokhe kan yo. Terus akhirnya kanjeng Nabi ku jek ape? Artinya ape dijawab, ngene lho Jeng yo. Ken tak warai, kowe tawari wiridan sing ora usah sedekah lah, ganjaran padha mek sing sedekah. Walhasil Nabi diwari wiridan. Walhasil sing suge-suge akhirnya krungu. Ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan kira-kira. Ayo repot. Padahal kelebihan wong kira di wiridan sing gak diwarah nama apa? Akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab mana akhir. Ya dari kafan lu yu'tihi mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis suge. Pasane bener, sedekah bener. Lho tekan wiridane wong marat. Mulane nek sing marat-marat itu ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku wong melarat, mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugih Jumatan. Sampai ana wong ngelawan usul. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok. Lah selama ini solusi melarat itu kan keluar Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara. Artinya wong melarat itu ora Jumatan lah apa-apa cukup salat Jumat, sholat Jumat wahidul kor. Tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ono ajaran sebaiknya yang sugih ada sholat Jumatan lah. Supaya itu bagian
Perkara. Lha wis angel kek nyai wong juga sing berlebihan ku angel. Terus repot, ngadepi wis kadung keliru ku repot. Lah ini agama. Tapi ono sing mesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Lah rido mek takdir padha melarat protes, rido dadi sugih ku gampang, Gus. Rido dadi repot meneh kan. Lah rido dadi Gus sugih alim gampang, rido melarat ino goblok. Angel. Ya angel meneh kok milih ibadah sing piye gitu jet. Lamane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Dadi niki ngaji tenan ya. Terus kula maknani sita-sita iki. Dadi Hanan sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu duwe keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah, Allah itu Hanan tenan. Mulane kula suwun kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dawi Syabul Qadir Jilani, enggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahu. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten nggih. Kula nu nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok suweneng tenan niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati ku seneng tenan. Kita sering dilihat Allah hati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat. Suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengen pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esok-esok nak bar sarapan, enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone takdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub robban siwa. Nah nanti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kok sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo menaik dillah wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu sepon ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Lah niku sing mari daran jinan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani om. Berarti pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon sopan, bukan apa. Jadi aja nih guyon itu, tapi di ilmu ini tenan, supaya tahulah Allah roh hatimu tenan antem ridho be Allah. Paling gak ridho be keadaan ini, yes gak harus terus. Nah kita kan gedungan terus tuh, jadi wong soleh kurang alim, nek salim kurang populer, kurang untuk duit apa, ora bare. Iku ning dunia kesalehan wae ana target-target yang tidak kesampaian. Misale wis haji, malah ono sing gelo. Kowe tahu ketemu kaji elek, bar kaji jek gremeng perkara. Masa Agus kula nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Wis kaji sik jaring ngelom perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Begitu jamaah ngeluh, orang ning soft awal. Barang cuma cita wata, sayangnya imam aku. Blok, urip apa-apaan. Angger salat jamaah si Mang Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis.
Kau usah nyoal imame makrote kurang ini tuh maknina ini. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-top sahabat nate makmum hajat tuh gendo-gendone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gwentul sing nate mateni sinten Abdullah bin Zubair. Elek-elek tapi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sanging gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab kewedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Lha kok Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku dia makmum. Kuwi nyepol Ibnu Umar hajat. Tapi yang lain sholat dia makmum nih, takut. Ya dia pas sholat urusan sholat dia makmum aja. Dia hajat tafatno la ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum. Kiai mutung ke masjid mau tuh ngeras sholat di masjid itu ganti masjid liya. Lah apa imamnya ada masalah yang sama. Aku lah sakit kecekel ya. Kalau nanti jemaatan mau jadi makmumnya mau selawe imam baca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhraj gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula mboten ada. Dan kula gurune. Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil Gus kok mboten ada kenal. Kak salat pisan semar, gelem salat sapek ya barang. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, wong wis 30 kakean apa ngono. Berarti jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wong aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutu nih ada astagfirullah apa ya ada barang padahal kesel. Jadi saya tuh ya khawatir kulo nunggu. Nah coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan pas tadi di Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20 Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 gelem Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Loh, saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, "Gus, wong Islam ini bener jenengan, sak fasek-fasek itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu ilegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat duhur ngomong tenang. Pak Yai putih tuh Jumat kok sholat apa? Jadi lucu yang awam itu protes, Jumat kok sholat duhur. Padahal ini orang tua itu sepuluh gitu. Akhirnya ya orang bener santri sing awam itu Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu cuman ya orang mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tatang pulau ya ndak. Terus tak omongin. Sak kenal-kenale wong mbek mazhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae, gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal mazhab. Tak pamitno Imam Syafi'i tak omong. Mantep deh. Iya. Karena ndak gampang. Tidak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa. Dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu? Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu. Dan kalau buatin sombong. Kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu. Saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yudraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yudraku